Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring pamuput masa jabatan Bupati Wakil Bupati Buleleng, Pemkab Buleleng nglaksanayang mutasi majeng pejabat struktural sawewengkon Buleleng. Mutasi puniki wantah pinaka cihna nangiang kahanan anyar ASN ring Pemda Buleleng. Mutasi kalaksanayang langsung Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana ring rahina Anggara galah semeng. Wenten 82 diri pejabat struktural sane karotasi Bupati Suradnyana miwah 79 pinaka administrator miwah pengawas, inggihan tigang diri kauningin pinaka pejabat tinggi pratama. Risampun ngamargiang pelantikan, Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana ngwedarang, pelantikan puniki wantah pamargi sane lumrah, antuk selanturnyane pejabat-pejabat sane kalantik kapatutang madue integritas, pinih ageng ring sajeroning ngicenin ayahan majeng krama tur mangda sayan kreatif. Ini kan isi kosong aja, nggak ada masalah isi kosong. Dan saya rasa yang saya nanti sekarang semua orang prestasi ke 2 tahun kan lulusan terbaik ya. Mudah-mudahan Pemda ini punya aparatur sipil negara yang punya integritas dan bersih ya. Baik. Komang Yuda, Bali TV.